Ayun na, ayun na, ayun na. Hoy. Hoy, bata. Bagya, bagya. Oh. Diyan lang. Upo lang muna, baby. Oh, nasama sa baby niya. Ay, nasama. Upo lang muna. Nasama. Ay, atam. Upo lang muna. Ika. Ito mo, ito mo. Bayan mo. O, sige, kargahin mo nga. Yung kinarga, tayo uli, pakita mo, patatawanan natin. Dito. Harap mo. One, little Harap two, yung batang yan. little three, little Tapos tatawan Indians. agad, tawan agad. 4, little 5, Buwakas little ka. 6, little Indians. Tawan 7, agad, little oh. 8, little 9, little Indians. 10, little Indians. Loko-loka. Iyag-yug mo. Iyag-yug mo. Tingnan niyo. May ilaw ba? May ilaw? Iyag-yug May mo. ilaw Apa. kasi. Iyag-yug mo. Iyag-yug mo. Iyag-yug mo. Stand still mo. Ada. 1, little 2, little 3, little Indians. 4, little 5, little 6, Atom. little Indians. 7, Ating, little 8, ating, little 9, little Indians. 10, little Indian boy. Ay, nakamutak ama mo. Anak ka ng tatay mo. Gusto na nilalaro siya. Anak ka ng tatay mo. Si Ratok. Lalaruan. Pinahihirapan mo, tinang mo. Ayun, nanalo na naman. Nanalo. Nanalo. Si Atong kay Tina. Ang galing. Papito. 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 Okay, bye-bye. Bye-bye.